Hi guys, lamsok phiro ani kwtal vlog o. Hwnkhe tinini video, ang kaisa jaga phaijak do, Kolkata, B.Ed ni bai exam rwna bagwi. Hwnkhe norokno phunuknai, ani o jaga o, Kolkata ni kisa Kolkata phano chini o area wngkha Kolkata to kwlaiya Malda kwlaio. Hwnkhe ang to phaimani video rok khlai manliya, vlog rok. Tani hwnkhai first time Tripura ni baire phaimani ba lengmani tei train bo chwng direct train manliya. Hwnkhe Agartala to Badarpur no thangwi tei Badarpur ni sini oro no phaikha. Hwnkhe phaimani to mela lengkha, bini bai ang video rok khlai manliya. Hwnkhe phaimani to chwng o jaga doro 3 din wngjakha, tini bai khlai 4 din wngkha. Khlai ang to kuno phano video se khlai manliya, lengmani aswk khe lengkha ang, hwnkhe tini khai to 4 din kakha lengmani bo hamkha, hwnkhe tini kisa sa video phunukna hwnwi, vlog khlaina hwnwi ang khai oro phaijak. Khai ang to tabuk oro sat saka o bachajak, ri twi kuluk kwlaiwi ri rok phrana hwnwi sat saka phaimani. Hwnkhe o jaga doro kisa nobar bo nango hwnwi bathagwi tongkha ang. Hwnkhe norokno ang phunuknai chini college background rok. Hwnkhe chini o college ni bumung wngkha Kotnochora College. Hwnkhe chini college rokno nokno le phunuknai. Hwnkhe tabuk khe norokno phunuknai chini college background, mane chini college gana gana tamo tong norokno phunuknai, naitongdi. Tai ang vlog rok aswk tei rok ha khlai maya, tani khlai camera rok bo aswk gamjani bagwi tei kisa kusu life o samung tongma ba bini bai busy ni bagwi ang vlog khlai maya tei khlaina muchungya wngwi khlai maliya. Hwnkhe ang uansukha, tai tabuk next yang swkango continue vlog khlaina bagwi ang chesta khlainai. Khlai tabuk khlai naitongdi, ang norokno phunuknai do chini college background. Hwnkhe naitongdi ani video no paiya sak. O ang bachama jaga khai orono buphang tongo ani gana gana, lai yang kla buphang kwbangma tongmani nobar phaio, tei yang norokno phunuknai naidi, yang ha borokni nok maha chini college ni ukhum tiyani background yang ha chok nok rok tongo. Phunuknai chini college ni sat. Naithokmani nobar phaio, yang yang hai, yang to, yang to pathor rok, nok rok simi tongo. Hai, yang khai ani dol kaisa aswk tongo. Guys, hwnkhe ang norokno ang phaimani video kisa sa video khlaijak tongo. Lai borok si video no bang o video jora nai nai tong naidi. Kisa clip larwkmani no ang phunuknai naidi tabuk. Tabuk Malda station o sopai lamani, sopai tarpore room o thangha chwng. Like, wngkha next day ni video omo, tabuk khai chwng shopping khaina bagwi ready wnglaijak, tabuk chwng shopping khaina bagwi thanglai sinai. Omo hai chini room rok kainai bwrwi da dol rok jotono jol khlaijak. Ta o chwla rok mangnwi hinwi di bo aswk khe photo bujak kha jeswk phano bujak mano bo bwrwi rok laijak bo kainwi na. Aswk khlai photo bujak ma o bo. Ar tabuk khai chwng chini gari rok bo phailaijak, hai chwng tabuk thangnai, patro thangnai, aro shopping bo khlai phailaijak. Tabuk thangwi tonglai ha, omo hai chini college, Karnachora college, lai tabuk khai chwng joto ready wngwi khlaijak, lai borok khai photo bujaknai hinwi photo bujaklai tonglaio, lai ang to. Joto ready wngjak o bo wngkha, tabuk khai chwng ongkhorkha thangna bagwi lai. O tomtom driver wngkha chini kokar no o bo hai chwngno lekhugrani hinwi chwngno tini thangha. Chwng lai bini gari rok tei kaisa gari rok hai chwla rok kajak. Chwng kaibrwi hai se chini kokar ni gari rok kajak. Chwng ata yang khe thangwi enjoy khlai tongo. Yang hai phunuk tongo, yang tei aro phunukdi hinwi, yang tei aro jaga naithok tongo, pathor rok. Bini bai yang tei phunukdi hinwi. Nai tongdi ani video no. Bwskango tamo tamo nukno phunugwi tongnai. Chwng tamo tamo khlai norok nuknai chini video ni bisingtwi. Nai tongdi. Finally, tabuk chwng sopaijak Raiganj Children Park ro, kwraini hinwi tamo tamo rok tong norokno phunuk tongnai tabuk hai chwng oro bachajak, abo ticket tanani bagwi. Keha borok 20 taka khlai no ma tanwi tongo oro, lai moha swkang dorani park ni swkang dorani no taktijak lai tabuk hai chwng ticket bo tankha tabuk hai chwng thangnai bisingo tai norok bo naitongdi tamo tamo tong norokno ang phunuknai, park to aswk tortiya hinwi sago chwngno tongphainai lai chwng tabuk phindaha guraina hinwi khlaijak omo hai bisingni. Gate bisingtwi khe hapnai oro lai naitongdi video no tamo tamo tong. Aswk to naijaknai kwrwi oro sudu buphang simi no besi tongo, tei chwrai rokni thwngjaknai manwi kisa kisa no tongo. Omo wngkha thwngjaknai chwng lai oro photo rok bujaklaikha. Tabuk khe chwng park ni phaiwi direct ang mall o sopaikha. Tini bai ani video swngmanai jotono bye bye.